Lagay mo doon. Sige na, kuha ka pa. Ay! Lagay mo muna doon, madami pa yan eh. Dito? That's one. Happy. Oh, sunod. Yun pa. Yun. Kanino yan? Papa. Si Papa. Sige, tanggalin mo hanger. Sige, ito mama. O, lagyan mo na yung hanger mo doon. Lagyan na dito. Sunod. Napuan. Napuan. Sige na, kuha ka pa. Lagyan na. Tanggalin mo. Slowly, slowly. Oo, masisira ang damit. Ay, mali. Yusin. Dito? Sige. Uy. Dito mama. Ay, sabi. Sabit. Ay, sabi. Sabit. Dito? Yes, Hanger. Hanger. Next. Hanger. Next. Sige, sana. Bigyan mo pa ako. Ito pa, tanggalin mo. Next. Ito? Yes po, next. Yes. Oh, mali! Ito, Yan, guys. lagay mo doon. Napuan. Ito, tanggalin mo. Kanino ba yan? Ipaikisab. Kay Sab. Kuya? Una. Sab. Dito. Yes po. Slowly. Oh, give it to mama. Ikat. Thank you. Tektas. Oh, sige pa, kuha ka pa. Ayun po. Ito. Slowly kasi. Yung damit ko naman. Damit mo. Iba naman. Iba naman. Uy, okay na yan. Sige na, tanggalin mo ng hanger. Oh, slowly, Dito. slowly. Dito. Sumabit na. Iangat mo kasi. Yan. Dito. Sige na. Ano po? Tapos? Dito. Tapos? Hanger. Yung hanger. Oh. Sumabit. Sumabit na. Sabi. Oh, lagay mo. Dito tapuan. Ngayon naman, ano yan? Mama. Si mama. Ano mama? Hello, mama. Iba naman. Sige na, tanggalan mo na. Hanger. Opo, tanggal mo sa hanger. Ay, sabi. Sabit. Okay na. Oh, tingnan mo naman. Oh, dan na. Ano ka ba? Ilan tayo? Opo. Shoot. Shoot. Ay, hanger. Hanger. Hanger na. Lagay. Okay, yan, kanina yan. Kay Papa. Kay Papa. What color is that? Green. Green. Yes. Parang yung hanger, green day. O, tanggal mo na. Mahirap. Ganyan lang, oh. Uy, ay, tansik, kalika dito. Tay. Sit down. Mamaya na. Ito na. Buong na. Mamaya na yan. Wala pa si kuya. Tay. Ito na. Asila. Hanger. Hanger. Next. Ano pa? And hanger. Hanger. Ito pa, yan. Ano yan? Mama. Si mama. Sensei. Sensei. Yun. Yun. Isaan. Dito na, oh.